Bismillahir Rahmanir Rahim. Arkan Rohingya Television News channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnore cúkuriya. Aziya budbar, 19 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhi. ARSA loi zalem Mog bagi loiyóre gotá haliya duwá háñsaháñsi larái ar mukabela soillé dé yíanor hóbor. ASEAN decór noiya boinné dé sódar hísafe Filipainor president Marcosor torfóttun Bormar mamalaré hól gorí zaibolla buli toiyari loddé yíanor hóbor. Falastínor Gázat mazé zalem Israile zulum ottásar ókkol gorí aiyé dé íinoré UN or torfóttun militari di feçáiyóre sóoli zaibolla buli miting goijjé dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé íinor babote aró kessú buzái hoiyúm buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar Arkan State or bútore Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zalem Mog bagi loiyóre Arkan State or bútore ehónor thaimot mazé becá-becí larái ar mukabela ókkol soledde yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA loiyóre zibá zalem Mog bagi loiyóre mukabela soillé dé zaga yíanor nam óiye dé Udong. Ar larái íba duwá badolóti cúru óiye dé yíano zana giyé. Ar uggúa larái zibá asóror thaimot mazé soillé dé íbar zagar nam óiye dé Górahali ziyán asé yíanot mazé becá-becí ARSA loiyóre zalem Mog bagi loiyóre ek dinor bútore duwá larái soillé hoiyóre ARSA r torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA loi goto haliya endilla goto November macór 5 taríkot mazé soillé dé larái íbaré ARSA r torfóttun elan gorí nofaré dé yíanor zoriya ehónor thaimot mazé ARSA r torfóttun elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ARSA loiyóre zalem Mog bagi loiyóre soillé dé larái íbat mazé zalem Mog bagi ókkol becá-becí zohóm faiyé ar becá-becí mara háiye dé yíano zana giyé. Aró endilla larái íbat mazé ARSA r freedom fighter ekzon óddo duk nofá dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA ye larái íbat mazé zalem Mog bagittún becá-becí hátiyar ókkol faiyé en hoiyóre elan gorí aiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA loiyóre zalem Mog bagi loiyóre Mondhó, Butidong, Ratidong e tiní zagat mazé becá-becí larái ar mukabela ókkol soillé en hoiyóre tarár torfóttun elan gorí aiyé dé yíanor fúañtiyene aró endilla ARSA r freedom fighter ókkolor torfóttun fura Rohingya zatir hañsé duar aros goijjé dé yíano Arkan State or report mutabek zana giyé. Yían óiye dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army r report. Bormar bútore decóitta pablik ókkolor uore bout din foijjonto zalem militari kaunsilor dhái ókkole dhoilla bodhoilla zulum gorá edde mara dóra kún gorá ókkol gorá dé yíanor zoriya Bormar decóitta ókkol decór bútore tákonot mazé becá-becí muckil ói giyói dé yíanolla buli ASEAN decór noiya sódar hísafe asé dé Filipainor president Marcosor torfóttu Bormar mamalaré edde ASEAN dec ókkolor bútore soledde mamala ókkoloré endilla diyan di hól gorí zaibo buli hoi president Marcosor torfóttu elan goijjé dé yíano zana giyé. Aró endilla ehónor thaimot mazé Bormar bútore asé dé siyasi dhái ókkol lóti cúru gorí militari kaunsil loi edde decóitta pablik ókkol loiyóre mili decór mamalaré hól gorí zaibolla edde ASEAN or fañssán corot loi muúmikká lagatat mazé kucíc gorí Bormár bútore mamalaré hól gorí cántir torof dhimokresi boni aibólla edde Bormár decór bútore militeri kaunsilor torfóttun bót gorí zaibou de íbat mazé yó decóttar bútore cánti boni aibólla buli ASEAN or sódar Filipainor president Marcosor torfóttun Bormár militeri kaunsilor hañsé aros goijjé de yíano zana giyé. Yían óiye de ASEAN or riport. Falestainor Gázar mamalaré ceasefire gorónor baade yó ehónor thaimot mazé zalem Israilor torfóttun surha báfe dinottú dine Gázar manúic ókkolor uore zulúm ottásar ókkol gorí aiyér de yíanor zoriya gotahaliya UN High Court or torfóttun Falestainor Gázat mazé asé de pablik manúic ókkoloré muúmikká hefazotor sáñte rakí zaibolla buli oinno oinno dec ókkole miliyóre Gázat mazé militeri ókkol di feçáibolla buli UN High Court or torfóttun gotahaliya mocuwara goijjé de yíano Al Jazeera riport mutabek zana giyé. Aró endilla Israile duniyair muúntun Gázar loráire bondó goijjé en hoiyóre sain goríle yó ehónor thaimot mazé Israile arekbar Falestainor Gázat mazé surha báfe hámela gorí aiyér en hoiyóre UN or torfóttun inkar goijjé de yíano zana giyé. Aró endilla Gázat mazé asé de manúic ókkole hána faní ar gór duar ókkol ar dabai ocúd ókkol loiyóre dukkór hálotot mazé asé de endilla manúic íinoré International Community Center or torfóttun official báfe Gázare fottí ekkán ottún sóoliyóre zaibolla buli militeri di feçáiye buli yó UN or torfóttun elan goijjé de yíano zana giyé. Aró endilla UN e banaiyé de Gázar plan íbaré Racia edde Caina e duní dece saport nodile yó UN e toiyari goijjé de plan íbaré endilla saport goríyóre zaibolla buli elan goijjé de yíano zana giyé. Yían óiye de Palestine Gázar riport. Hóbor sóiya fúnoiya, like, comment, share ar subscribe goróiya onora beggúnore Arkan Rohingya Television News channel or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.